Fine R.I.P. Adventskalender. Schlechte Witze, schlecht erzählt. Bei Alex dehääm im Bett. Kenn ich, kenn ich. Alex sagt: „Guck mal, Schatz, dieser bekannte Kondomhersteller hat anlässlich von der Olympische Spiele e Sonderedition rausgebracht. Die Kondome hän die Farbe Gold, Silber und Bronze. Ich glaub, ich nemm heut Abend Gold.“ Sagt die Frau: „Warum nimmst du jetzt net Silber?“ Sagt der Alex: „Hä, das versteh ich net. Warum soll ich denn Silber nemme?“ Sagt sei Frau: „Na ja, es wär doch mal schä, wenn du aa mal als Zweiter durchs Ziel gehe würdsch.“ Der ist gut. Nee. Wollt ich sagen, der ist gut. Oder klatscht einfach der Dokumentarfilm. Ich hab das Gefühl, es sind nur die sexistischen Witze bei euch, ne? Ja, die fallen uns. www.palzrock.de.